Pamiarsa, pinaka eedan karya agung ring Pura Dangkyangan Dalem Gandamayu, Desa Adat Tangkas, Kabupaten Klungkung, kamargiang upacara mamineh empahan. Upacara mamineh empahan puniki kamargiang ring Pura Dangkyangan Dalem Gandamayu, nemonin rahina Sruaspati Umanis, wuku-wuku sane lintang. Pura Dangkyangan Dalem Gandamayu puniki kawangun olih Ida Dang Hyang Dwijendra kasarengin para okan Ida. Katerkayang pura inucap kawangun daweg warsa Saka 1398 utawi 1476 Masehi. Pura Dangkyangan Dalem Gandamayu naenin katebenin blabar lahar dingin saking erupsi Gunung Agung ring tanggal 23 Oktober 1963, sane ngawanang wangunan palinggih utama, taler wantah wangunan apit lawang sane nenten kakeniang. Raris pura kawangun malih duk warsa 1976, taler sida kapuputang ring warsa 1982. Sasampun 37 warsa, kamargiang malih karya agung ring Pura Dangkyangan Dalem Gandamayu. Indik pamargin upacara mamineh empahan, kadulurin antuk ngamargiang upacara panyucian lembu, saha panyucian ring sajeroning samian srana, antuk makarya bogala bogasari upakara. Upacara mamineh empahan kapuput olih Ida Pedanda Gede Jumpung Putra Kineten, saking Griya Jumpung Kamasan Klungkung. Ida Pedanda Gede Jumpung Putra Kineten nyobiahang upacara mamineh empahan pinaka antuk ngruruh empahan lembu, sane pacang kawigunayang ritatkala makarya banten catur, sane pinaka srana upakara pinih utama ring pamargin karya agung puniki. Tiosan ngawigunayang empahan taler ngruruh pringet, widuh warih miwah bacin lembu. Nah, sane mangkin ring rahinane puniki, puniki wantah runtutan pacang nyanggra karya, karya agung sane mangkin. Kadulurin antuk pertama wenten nyuci, tegang beras, sampun wenten, wenten mamineh, mamineh, wenten soh punika wantah nunas empahan ring Ida Betara Siwa, Ida Sang Hyang Rarana. Sane untuk kita kanggen pacang srana aturan-aturan ring Ida Betara. Inggih, amunika. Tiosan punika, manggala prawartaka karya agung Pura Dangkahyangan Dalem Gandamayu, Ida Bagus Oka Gunastawa maosang, manut agama Hindu ring Bali, lembu pinaka palinggihan Ida Betara Siwa. Empahan lembu maunteng pinaka toya sarining amerta ring kauripan. Kawentenan limang baga sane karuruh saking lembu inucap, pacang kanggen antuk makarya banten catur, sapisanan kanggen pinaka srana upakara sane tiosan, minakadi dodol maduparka, minyak astini miwah bogala bogasari, antuk nabdabin ring sajeroning pamargin karya agung. Dalam prosesi memineh ini, dari seluruh manggala karya dan juga pengiring memohon jatu karya kepada Ida Betara Siwa melalui pertapakan beliau, Dayang Nandini, yang mana pada kegiatan pada hari ini kita juga nunas empahan, kemudian warih Ida dan juga purusya Ida, dan ini sebagai simbol-simbol dari merta Ida Betara Iswara, Betara Wisnu, dan juga Betara Brahma, yang tujuannya nanti akan digunakan sebagai sarana upakara yang kita buat pada hari ini dalam bentuk minyak yang nanti akan digunakan untuk bagaimana melaksanakan proses pembuatan dari bahan-bahan upakara seperti catur dan juga suci mias dan lain sebagainya yang dilaksanakan secara pingit atau suci di tempat pesucian. Kawentenan samian sarana upakara antuk ngamargiang karya agung Pura Dangkahyangan Dalem Gandamayu puniki kakaryanin kadasarin rasa sagilik saguluk saking samian krama, antuk sida ngaturang ngayah madasar manah suci ning nirmala. Krama sane ngaryanin sarana upakara, sakadi banten catur miwah bogala bogasari inucap, kaenter olih Ida Pedanda Istri Anom, Ida Pedanda Istri Alit Patni, miwah Ida Pedanda Raka Istri. Puncak karya agung ring Pura Dangkahyangan Dalem Gandamayu pacang kamargiang ring tanggal 31 Desember 2019.